Андрей Олегович, просьба подойти к месту финиша. Все пришли. Правой стороной выходи вперёд! Правой! Один круг остаётся. Ещё, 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 ещё. Слушай, бежи. Thank you. Молодец! 46 лет, Лапина, 52 одна. Дальше до конца. Догони его, догони! Догони, говорю! 45. Во второй дорожке. По третьей дорожке Суханов Данил. По четвёртой дорожке Миронов Вадим. По пятой дорожке Ольгин Дмитрий. По шестой дорожке Павлов Роман. Пи, да, да.